páo ơn mê lăm song cỏ pay mê dang hảu pang nang tăng mê, ta mê, bác hảu pang nang bác páo mưa mê lăm song cỏ. Páo mưa mê lăm song cỏ, hó hà mê páo mưa mê lăm song cỏ, hó lạy mê tân dang. Hảu pang mê na lua ba ra mi kỉ chăn pa khang. Đảy kơ na mô cam lom vi, phu ki mô cam lom công na. Ni lau biao ba pang công, ni kỉ chăn pa khang. Kau biao ma pa khang na, tưng cha kỉ chăn ma pang. Công na tơm ma pên na lưm chương. Cứ na wa lau na tong cô hảu lom thân dang hảu pang đang nọng ân. Thân dang hảu pang đang nọng ân. Cái câu này là phải thốt ra, các bạn mà lâu lâu mình nhớ. Không phải. Riêng cái chống ấy này này, chống vào nó che vào cái mặt thôi. Không phần nào. Nhìn thấy rồi này. Cái che, không phải cái điện thoại che. Hả? Khắp lỉ dang chiu sa. Khắp lỉ dang chiu sa. Khắp chịu chịu nô. Khắp chịu chịu nô. Khắp sống nô ha. Kama bokapya linyao. Kama bokapya linyao. Hao mưng hao prong chit. Hao mưng hao prong chit. Ti la mơ ri prong song. Ti la mơ ri prong song. Song san song tai nư thing. Song san song tai nư thing. Ti thing nư pha. Ti thing nư pha. Ti tai ma heo mau. Ti tai ma heo mau. Anh đang chị, anh này chị Phiên nói. Đầu heo may. Đầu heo may. Đầu heo may. Noel bên trong mà. Bên cai. Bên cai. Thi thoảng quay. Thi thoảng quay. Sai lăng tôm mả pao châm. Sai lăng tôm mả pao châm. Sai pon con tơng pao lau. Sai pon con tơng pao lau. Pao lau hú tôm. Pao lau hú tôm. Pao châm bu lăm. Pao châm bu lăm. Pao lau chính khăn. Pao lau chính khăn. Pao châm chính lót. Pao châm chính lót. Alo. Hả? Thế nhưng mà bà không ở nhà, bà đi làm thêm. Thế à? Thế vâng, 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 vâng. Em đang đi tô. Đắp à? Quỳnh có đắp máy không à? Sắp mạ pả chính chứng mà chang. Au mạ pả tủng tửng tứn sư mă. Au mạ dê dê pắt tay mà chang. Sang hàng. Mạ tay sang mà chang. Tên mà. Au mạ bên tan lao tăng mà chang. Mạ cái gì mà chang bên hàng mà. Mà chang. Mạ pổ si nung si chai mà chang. Mạ chai kê hậu chân nung chân mà chang. Mà chang. Bây giờ đến bây giờ. Mình mới từng. Mình mới từng nhá, máy cứ giảm mà giảm tăng từng, mình nói với tăng năng từng mình từng. Giảm mình mới từng nhá, mà máy cứ bằng đẩy. Con này, không có ai. Thầy giáo điện báo. Au số điện bố mình mới để, mới au số điện lâu này, bé hết mình cứ dạo mà lâu. Đâu mình tôi dạy cho tôi, mình tôi mà bố mình nó mà. Bố nó cười. Xin mình ngắm lòng. Được không? Bác ơi, lông mà. Lông mà. Sung la. Cái này. Dây điện bạc, dây điện bạc. Dây điện bạc. Đúng à? Dây điện bạc nó bắt gọi tiếp tục tới. Cái tiêu dây điện bạc nó bắt túng lúc tải máy, bắt cái cơn bắt tầm phải lót cả mạng nó mà. Ơi! Mày lắng nghe thằng đêm không được à? Làm gì rồi? Mày có cái gì rồi? Có việc gì rồi? Có việc gì nói đến nó bà. Không phải đâu, nó là chủ đâu đây, nó là chủ cái đồng thế đâu. Anh này á, móc anh này á. Chủ nó là thế nào? Thế nên xúc giống ông đi. Có đau đừng nói đấy. Thông tiêu này đấy, đúng. Phải thủ thông tiêu, tổng trang thông tiêu. Chưng lai hảư ống mông. Sắm ma pá thin chưng mà chang. Sắm ma pá thin chưng mà chang. Au mả pá cuông tứn sư mà hang. Au mả pá cuông tứn sư mà hang. Sắm ma dê pắc tay mà chang. Au mả dê pắc tay mà chang. Dê pá săng mà hang. Dê pá săng mà hang. Mà thảy săng mà chang, mà vin thin mà hang. Mà vin tan lắc tẳng mà chang. Vin tan lắc tẳng mà chang. Mà chất thui mà chang pay nẳng. Mà chất thui mà chang. Kin cai mà chang. Kin cai mà chang. Mà kin cai mà chang mà thảy. Mà lông cái kia hậu chân hậu đi mà chang. Mà lông lấy tụ cán mà. Mà lông mà tận bắt trộn mà chang. Au mà chân hậu, cho mà chang, mà lông mà lên cho mà, mà lông săn bắt trộn mà chang. Mà có bỏ trộn sai công chức công hãng. Mà hậu mà bay mà cả mà chang. Au mà hậu mà bay mà cả mà chang. Để bay mà bay mà cả mà chang. Au mà chân tôi nói. Hậu mà bay mà cả mà chang mà hậu. Au mà hậu kiêm cái hậu kiêm kia cả lông mà lông cân cân bên chủ. Mà lông cân kiêm cả một chút thì là mà chang mà hậu. Hậu lông hậu chang mà lại bấm mà. Au mà hậu lông hậu. Au mà hậu. Au mà hậu lưng bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu lưng bên chỗ pháp mà chang. Pháp mà bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu chư bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu chỗ pháp mà chang. Chỗ pháp mà chang. Au mà hậu liều bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu mọc bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu hoa bên chỗ pháp mà chang. Au mà hậu lai chỗ pháp mà chang. Au mà hậu lông, hậu ung chỗ pháp mà chang, hậu tham, hậu lưng chỗ pháp mà chang. Pháp mà chang. Sao lất. Chân hậu sao ai. Phụ nữ rất là đi tù. Phụ nữ rất là phụ nữ. Chang sắp chân pia. Chang sắp chân pia. Au mà quân thế cái tàn chang. Au mà lai lục lai lan mà hang. Chang lục chang tu ác. Mà tu quai. Chân hậu cọp kíp. Mà cọp tông. Mà ban kем bang. Mà tu nông hậu. Pá mà con nội chế sư. Ăn mà ban kем bang. Ăn là lông măn. Tăng măn đi. Au mà au tục bằng thảo quan. Au mà au tục bằng thảo chú. Ban kê kì lăn pê lăn. Tăng cộng ma tham sinh. Au mà au tục bằng thảo quan. Au mà au tục bằng thảo chú. Au tục bằng ban kê kì lăn pê lăn. Tăng cộng ma tham sinh. Tăng cộng ma tham sinh. Tham kiểm tra ô pai. Chăm pay lăm mảng pao chăm. Chăm chang pay lăm pin lăm chang pao lau. Mơi chăm phung am sông lung mà ang. Nam phung au tai sông mà chang. Phung sông lung mà ang. Ai phung au tai sông mà chang. Nam sông cai cư nai, nam la cai cư tết. Sông lung, sông lung tô păn. Tai sông su, tai sông tô nhăm nhăm. Ai na ma lung chum mai ca. Ai na ma lung chum mai ca. Ai na ma lung chum bác báu. Ai na ma lung chum bác báu. Chum ma lung lau thăm hù. Chum ma lung thăm hù. Lăng ai au sông mai mà chang. Lăng ai au sông mai mà chang. Au sông tong mà. Au sông tong mà. Au kì kèm kì chang ngăn. Kì kì chang kì pà lang. Kì kì pà tâu. Lang kì ta tai kì ta kì sao lang. Mười tám pắc phủ pà tâu hả bớn pà lang. Dạ, bố, bố, cảm ơn bác Văn. Mười tám pắc phủ cắt tàn. Hả bác ngại quân thêm. Hả bác ngại quân thêm. Nương vô công tử vai mà. Em công tử vai lại. Nương ai mượn kiểu năm đất mộng đà. Mời gần tận sư mơ bê lù. Tận sư bê tai mà. Lăng ai thảo kì kì đà bê. Lăng kì hòn măn. Kém sông đang kém chang hông săn. Mời gần năng kì phăng chỗ nhìn. Alo. Ơi. À, là lẽ. Chắc giờ. Ừ. Chắc nỉ cái ngày đó. Ừ. Chắc nỉ. 8 giờ pay chứ này. Hả? Cái này ti mà chê mà chứ, cái mừng sân sân cái mừng mà. Ông mới là kịch cảnh rồi nhé. Chê cảnh, chê cảnh đi. Này, mình đang viết tung rồi này. Mày dây dặn mày cái mày nó phải không bác dặn gì nó sao phải dặn. Mày đi cái ngô dặn cái mày nó phải. Bác dặn cái mày nó phải. Chân sự Năm 3 mê tháng 9 65, năm 3, 96 năm dốc sung chang. Làm sao mà lấy ra đấy nhiều thế? Lấy cái này ra nhé. Đây có 12 cái rồi. Hả? Hả kìa? Bả sing phải đảy bả. Đi siêu bún chả đi là.